Mass Akli Ayt Bumehdi, azul fell-ak. Azul a Riyaḍ a gma, ula mreḥba yes-wen. Aql-aɣ s lferḥ d ameqqran ayagi i d-nerza ar ɣur-k, Tigzirt-iw Production, ilmend n tlalit uḍebsi-agi-nni-inek amaynut 2018, nettmenni-as teɣzi n leɛmer, nettmenni-as amecwar igerrzen, nettmenni-as ad d-inadi akk timura, ad d-inadi akk leḥnaḍ, axaṭer nekk n wid i yecban sliɣ-as, d aḍebsi i yesɛan lmeɛna, d aḍebsi i yesɛan lqima, ama s ttawil uẓawan, ama s ttawil imeslayen. Donc, nessaram-as teɣzi n leɛmer. Akli Ayt Bumehdi, ma yella nezmer kan akkaki, s tewzel kan, ad d-nani aḍebsi-agi-nni-inek d annuy, ad aɣ-d-tiniḍ amek i d ak-d-truḥ déjà tekti, axaṭer txedmeḍ yiwen 2013, tagmat. Tagmat, 2013, donc si 2013 kalmi d 2018, donc 5 snin. Donc di 5 snin-agi, aṭas leqdic n tkuzint i yellan. Tma, awi-d aɛeqqar sya, awi-d asafar sya, awi-d akka, armi d-yewweḍ 2018, donc tkecmeḍ s astudio, teskelseḍ. Donc ma tzemreḍ akkaki s tewzel, ad aɣ-d-tmeslayeḍ ɣef leqdic d uheggi uḍebsi-agi-nni-inek. I tura ad nezwer yiwet, a Riyaḍ a gma, qqimeɣ 5 snin, am akka i d-tenniḍ, d leqdic ayen, ruḥeɣ-as s leɛqel, s leɛqel kan, yeɛni, bac ad d-nniwel lḥaǧa yelhan. U yeɛni, lḥemdullah, déjà, iḍelli d-yeffeɣ, yeɛni, faut déjà fell-as, donc ferḥeɣ aṭas. 5 snin-nni qqimeɣ ur d-ssufɣeɣ ara, si leṣlaḥ, akken qqaren Leqbayel. Voilà. U dinna, il y a un changement. Tura, ẓriɣ nekkni, sufella n Leqbayel, isem-is les moyens ulac. Ad tkecmeḍ s astudio, ad ak-d-yesqam, akken qqaren taɣaṭ d yelli-s. Donc les moyens ulaḥedd. Tikkelt-agi, akken s-yenna winna, j'ai mis le paquet, xedmeɣ kulci acoustique. Violon, banjo, mandole, nnay, lɛud, yeɛni ad cekkreɣ akk wigad i ixedmen yid-i, gar-asen Ɛebbas At Rzin, i ixedmen lɛud, akk daɣen ad cekkreɣ aṭas, aṭas Ɛebdennur, les éditions Massinissa. Aǧu kan, uqbel ad naweḍ les éditions, d'abord aql-aɣ deg usekles, donc asekles d ayen yeɛnan les studios, xaṭer uqbel ad naweḍ ɣer tezrigt, ad nekk d'abord deg studio. Acu les studios i teskelseḍ aḍebsi-agi-nni? Deg studio di la zone, remarqué, marqué di deg studio, wellah ma ẓriɣ le nom du, c'est-à-dire. Dagi marqué, donc Massinissa Recording. Donc, winna c'est l'édition. Studio. Donc, ihemmel ad winna, donc, Murad, netta i yellan d technicien. Murad Ḥemmadi. D aqcic n lɛali, yedda-yi di lebɣi ula d netta, xaṭer tellement yeɛǧeb-it wayen i xedmeɣ, yekcem di le sujet, même les arrangements, même tout, donc yekcem di le sujet, wayen i xedmeɣ dinna, yeffeɣ-d akkagi, ferḥeɣ aṭas, aṭas. I ma yella nemmeslay-d ɣef lweqt, acḥal n lweqt i d ak-yeṭṭef usekles? Asekles, acḥal n lweqt n wussan i tesɛeddaḍ deg studio? Tura, asekles, amek i nessekles nekni, a Riyaḍ? Mačči am zik, ad teṭṭfeḍ studio pour 4, 5 jours, une semaine, 15 jours. Tura, truḥeḍ ad txedmeḍ témoin, mbeɛd ad k-in-uɣal dans 15 jours, mbeɛd, mais lukan ad rreɣ leḥsab, yeɛni, irkelli, balak ad ak-iniɣ waḥed une quinzaine de jours. Ma yella jemɛeɣ-ten-id yiwen yiwen, ass ass, waḥed 15 jours akka, waḥed 15 n yum. Winat, ma steqsaɣ-k-id f umyawen gar-ak d atmaten-ik inaẓuren. Xaṭer dagi la ttwaliɣ, donc, atan tbedreḍ-d Ɛebbas At Rzin, tbedreḍ-d Saɛid Kermas, Murad Ḥemmadi, Samir Ɛmiruc, Ɛetmani, Ṭaleb Ṭaher, Ɛebbas At Rzin, enfin, aṭas, ddeqs inaẓuren i yellan dagi. Donc, yella-d ufus n lemɛawna gar-ak d atmaten-ik inaẓuren. Winna, daɣen d ayen i d-yesferḥen aṭas, aṭas, ad as-iniɣ, ad ttsellimeɣ akk fell-asen, u ad as-iniɣ yeɛṭihum ṣṣeḥḥa, tanemmirt-nsen tameqqrant, ma mliḥ i xedmen seg wul. Bon, Ɛebbas At Rzin yexdem comme musicien dinna, netta i ixedmen lɛud. Ɛetmani, Ṭaleb Ṭaher, ad ttsellimeɣ fell-asen aṭas, aṭas. Nihni xedmen-iyi la chorale. Tura ma nuɣal-d les éditions Massinissa, donc Ɛebdennur, Ɛacur Ɛebdennur, d acu i tzemreḍ ad d-tiniḍ fell-as en tant qu'éditeur, keččini d acennay? Tura, axaṭer ṭṭaqa icennayen ttcektayen-d ɣef les éditeurs. Keččini en tant que chanteur, donc tesɛiḍ un éditeur, Ɛebdennur Massinissa, dɣa nettsellim fell-as, axaṭer aṭas icennayen i d-yessufeɣ, donc melmi kan, aseggas-agi yezrin, donc yessufeɣ-d Ṭaleb Ṭaher, dɣa nettsellim fell-as. D waṭas nniḍen. D ṣṣeḥ. Ɛebdennur, d aqcic n lɛali, d mmi-s n tfamilt. Nekkini ssneɣ-t, Riyaḍ, asmi netta d mmi-s n gma-s n Star Music, Naṣer Star Music, ad fell-as yeɛfu Rebbi, les éditions Star. Ssneɣ-t asmi yella d amecṭuḥ. Donc, Allah ibarek, tura yuɣal balak grand-père s warraw-is. Donc, c'est quelqu'un, yeɛni, déjà, même au contact akkagi yid-s, rtaḥeɣ-as. Yertaḥ-as wul-iw, déjà ssneɣ-t meẓẓi, ça remonte à très loin, 87 ɣer dagi. Nniɣ-ak donc, acu confirmiɣ belli d argaz n lɛali, le travail. Soit la jaquette, soit le poster, soit le rendez-vous i d-yefka belli ad yeffeɣ telle date, yeffeɣ telle date. Donc, annect-a akk yettban di bnadem. Déjà, même la conception de la jaquette, quand même, c'est ḥaǧa professionnelle, hein. Oui, il a fait un travail de professionnel. Ccix, ma yella nuɣal-d, nenna-d zgelli ad d-nani aḍebsi-agi, nenna-k ma nuɣal-d ɣer les thématiques. Les thématiques, donc, ad twaliḍ dagi tmanya les titres, ma nezmer ad ten-id-nader, donc, melmi ara nemsefham, zzem-iyi, kettren-t fell-aɣ, turiḍ di twenza-w, ṣṣeḥ, rnu-yas, am timmi, deuxième version, yessru-yi-d, deuxième version. Donc, les thématiques-agi, donc, tu as traité deg uḍebsi-agi. Mmeslay-aɣ-d akka cwiya fell-asent. Ad tent-id-neṭṭef yiwet yiwet. Donc, melmi ara nemsefham? Ya tura, d awal-is i d isem-is, Riyaḍ a gma, tura, d ayen i d aɣ-yeɛnan nekkni s Leqbayel, d'abord, dinna di taɣect, win as-isellen ad ifhem mliḥ, mliḥ. Akken qqaren, yettḥissib bnadem tikwal. Ayen, donc, akken qqaren, c'est un thème i d-iceɣben. Nekkini tagmat, tadukli, d ras lmal ɣur-i nekkini. Même deg 2013, bɣiɣ tagmat tefser. Donc, ugad i la ɣ-id-yettwalin, ma ad sellen akkaki, melmi ara nemsefham, ad nsel abruy seg-s, ad nsel abruy seg-s, ad t-id-tawiḍ akkaki dɣa srid, direct, ad as-d-slen widak i la d-yettferriǧen. Tura ad t-id-nawi. Melmi ara nemsefham, melmi ara neddukel. Wissen wi ɣ-yedɛan, d ayen iffeɣ-aɣ leɛqel. Melmi ara nemsefham, melmi ara neddukel. Wissen wi ɣ-yedɛan, d ayen iffeɣ-aɣ leɛqel. Ah ya Leqbayel, am tiggurt n llint. Ah ya Leqbayel, am tiggurt n llint. Ziɣen nedderɣel, allen ɣ ttwalint. Ziɣen nedderɣel, allen ɣ ttwalint. Ma yella ur neddukel, am ur d-nsers leɛqel, akka ara nkemmel, am akken ur d-ḍrint. Ma yella ur neddukel, am ur d-nsers leɛqel, akka ara nkemmel, am akken ur d-ḍrint. Melmi ara nemsefham, melmi ara neddukel. Wissen wi ɣ-yedɛan, d ayen iffeɣ-aɣ leɛqel. Melmi ara nemsefham, melmi ara neddukel. Wissen wi ɣ-yedɛan, d ayen. Donc, melmi ara nemsefham, tizlit i d-nesla sɣur ucennay-nneɣ, Akli Ayt Bumehdi, i d-yellan deg uḍebsi-agi amaynut. Ad nuɣal ur tis snat a Ccix, zzem-iyi. I tura akken qqaren at zik, qqaren-ak zzem-iyi ur kkat deg-i. Ulac am tidet s udem, ur d-neggurri di ccḥani, ur yettili fa nendem. Xaṭac tura, ma yella tezzmeḍ-iyi, ad ak-d-iniɣ, ma ɣelṭeɣ, ad k-iniɣ semmeḥ-iyi. Akka, ma yella ur tefhimeḍ ara, tella lḥaǧa akkagi gar-aneɣ ur tt-tefhimeḍ ara, ad k-iniɣ a weddi ata wayen i yellan, ad nemsefham. Ma yella ad tekkateḍ deffir-i, ur nettemsefham ara, annect-agi, ad iniɣ, d ayen n diri, u yuɣal yekter di la société. Zmiyur ikkat deg-i, ulac am tidet s udem. Ur d-negwerri di ccḥani, ur yettili fan ndem, ur yettili fan ndem. Zmiyur ikkat deg-i, ulac am tidet s udem. Ur d-negwerri di ccḥani, ur yettili fan ndem, ur yettili fan ndem. Ma tella tuccḍa gar-aneɣ, ilaq-aɣ ad tt-nesseḥǧeb, ilaq-aɣ ad tt-nesseḥǧeb. Ammer ad nezhen deg-neɣ widak yettṛebbin leɛǧeb, widak yettṛebbin leɛǧeb. Ḥader-iyi nekk ad k-ḥadreɣ, di ddunit yelha uḥezzeb. Acuɣer ad naweḍ ad nennaɣ, ad neǧǧ taɛdawt n lekdeb, ad neǧǧ taɛdawt n lekdeb. Zmiyur ikkat deg-i, ulac am tidet s udem. Ad nuɣal ɣur tayeḍ, keṭṭrent fell-aɣ. Tagi d ṣṣeḥ daɣen, keṭṭrent fell-aɣ tlufa. D ayen iḍerrun di tmurt n Algérie, ulac wi yellan labas. Tura, ma ad nini ula d wigad yesɛan ad trun. Icebba-ya Rebbi, dinna i keṭṭrent fell-aɣ tlufa. Taki, ḍebber aqerru-k, a ccix, le refrain-ines a cappella. S taɣect neɣ d S taɣect, s la musique. Ouais. Fell-aɣ tlufa, kkes war ddwa, di tmurt n Lezzayer-agi ɛyiɣ. Aṭas i iṣebren iɛya, ur zmiren ara, mur ugadeɣ ad ttekkiɣ. Turiḍ di twenza-w. Tura willa. Tura daɣen wagi, c'est un retour vers la jeunesse. Tura daɣen mkul yiwen ad imuqel deffir asmi yella d ilemẓi. D ilemẓi. Ma tettimɣureḍ, ad tbeddleḍ a bnadem. Tura dinna, tura i twenza-w lḥif, xaṭac lḥif-agi, ula d lḥif yessiwsir. Ad tafeḍ meskin win itmeḥnen, ad tafeḍ meẓẓi, ma d-banen fell-as les traits-nni n tewser, si lḥif. Donc, dinna, j'ai traité ce sujet par rapport à ça. Tanemmirt-ik a ccix. Tanemmirt. Ṣṣeḥ. Tagi d taɣect n gma, aḥbib-iw Ɛetmani. Ttsellim fell-as aṭas, aṭas, d aḥbib n tasa, akken qqaren. À qui j'ai rendu hommage, rriɣ-as tajmilt s taɣect-is. Voilà, c'est un devoir. Dɣa nettsellim fell-as Dda Ḥemmic. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Riyaḍ. Aṭas i nesɛedda akkenni, aṭas i nelḥa akkenni, walḥemdullah mazal-aɣ ar tura. Ma d 1976, aql-aɣ en 2018. D amecwar. D leɛmer, d leɛmer, d amecwar, am akka i d-tenniḍ. Lḥemdullah ya Rebbi, mazal teqqim la fraternité-nni gar-aneɣ, mazal yeqqim leqder-nni gar-aneɣ. Daɣen c'est quelqu'un, d afennan i yestahlen ad as-terreḍ tajmilt. Rran-as déjà wiyaḍ, nekk d aḥbib-is. Alors, voilà. Nezmer ad nsel donc abruy seg-s taki, ad tt-id-nesɛeddi i widak i la ɣ-d-yettmuqulen. Bien sûr. Tanemmirt. Donc tura a widak i la ɣ-d-yettmuqulen, qqimet-d yid-neɣ ad twalim abruy en vidéo, Akli Ayt Bumehdi di taɣect, ṣṣeḥ iɣleb-it lekdeb, di tejmilt i yerra i ucennay-nneɣ Ɛetmani. Ṣṣeḥ iɣleb-it lekdeb, d lbaṭel yettrus seg-s lḥeqq. Win yelhan fell-as texreb, win yegder di ɛewweq. Win yelhan fell-as texreb, win yegder di ɛewweq. D ṣṣeḥ iɣleb-it lekdeb, d lbaṭel yettrus seg-s lḥeqq. Win yelhan fell-as texreb, win yegder di ɛewweq. Win yelhan fell-as texreb, win yegder di ɛewweq. Ay atma, a wi ttrun kan, ad iram lehwa neɣ asif. Ay atma, a wi ttrun kan, ad iram lehwa neɣ asif. Rnu-yas. Oui, dinna, Rnu-yas, je crois, ma cfiɣ bien, ma cfiɣ, rnu-yas lǧehd i wasif, quelque chose comme ça. Dinna, rnu-yas lǧehd i lḥif. I lḥif. Yerẓan ixef-iw, rnu aḥemmal i wasif yewwin temẓi-w. Voilà. Voilà, c'est un sujet, akken qqaren, icebba-yi Rebbi, ulac win ur iɛedda ara, akken qqaren, lecɣal-agi, ayen i yellan dinna di taɣect-nni, win as-islen, ad ak-yini ulac win ur ɛeddant ara tigad-agi. Donc voilà, c'est un sujet, Tagi, yeɛna yakk medden. Tagi, a ccix, nekkini s yiman-iw zemreɣ ad cehdeɣ, zemreɣ ad zuxxeɣ. Sɛiɣ un enregistrement-nni-inek, asmi i txedmeḍ le premier couplet akk le refrain-ines tagi. Tewwiḍ-tt-id akken, tenniḍ-d attan taɣect, la tt-ssewjadeɣ ad tt-id-xedmeɣ. Mazal l'enregistrement-nni nesɛa-t, yella akkaki ḥay ad d-icehhed. Donc c'était, je crois, balak 2016, 2015, akkaki. Asmi i la tt-id-tessewjadeḍ. Am timmi, am timmi, am timmi, deuxième version, parce que teskelseḍ-tt déjà. Oui, Allah, Allah, am timmi. Oui, tagi. Skelseɣ-tt en 87. Teẓriḍ a Riyaḍ, lweqt-nni, les chanteurs n Leqbayel, yeɛni la majorité deg-neɣ, nxeddem kan dderbuka, amundul, la basse, la batterie, ulac, mais tikkelt-agi, taɣect daɣen i ḥemmlen lɛibad armi i tt-id-demandin, i s-ɛawdeɣ. Skecmeɣ-as allalen-agi nniḍen, le violon, le banjo, nnay, lɛud, donc, rriɣ-tt-id avec une autre version, s wudem nniḍen. Ma imeslayen d lmusiqa, d wigad-nni kan i yeqqimen. Tanemmirt. Donc, akkaki, tuɣal-d s wudem nniḍen, voilà. Wigad n lweqt-is slan-as di lweqt-is, la génération-agi n tura, tefkiḍ-asen d acu aslen di lweqt-agi i yenda tura. C'est-à-dire, même wigad Riyaḍ i s-islan di lweqt-nsen, akkagi, par exemple, asmi ad as-isel, il y a quelque chose de nouveau. De nouveau, tella la nouveauté, parce que j'ai intégré d'autres instruments. Tedda d lweqt. Voilà. Ala, c'est-à-dire, les instruments nniḍen, donc, ma tesleḍ s l'instrument-nni, akked tura, d udem nniḍen. D udem nniḍen. Donc, ad tuɣal am akken d tajdidt. Tanemmirt. Voilà, hada. Yessru-yi-d, deuxième version daɣen. La même chose, tagi xedmeɣ-tt en 89 i d-teffeɣ. Tinna yessru-yi-d lexbar-inem. Daɣen-nni la même chose. Daqal tella s umundul, dderbuka, la basse, la batterie. Tura skecmeɣ-as daɣen-nni allal-agi nniḍen, d'autres instruments. Hada. Tanemmirt-ik a ccix. Donc, aql-aɣ nunna-d aḍebsi-agi-nni-inek amaynut. Nniɣ-d di tazwara d winna iwumi nessaram teɣzi n leɛmer, nessaram ad d-inadi akk leḥnaḍ, acuɣer ala ad yaweḍ ur tmeẓẓuɣin n lɣaci, axaṭer CD ma t-id-isuffeɣ ufennan, lfayda-s neɣ iswi-s i wakken ad yaweḍ ɣur tmeẓẓuɣin n lɣaci, ad as-slen. Donc, nekkni d ayen i nessaram, d'ailleurs, iswi n nnuba-agi i nexdem ass-agi, i wakken déjà ad nessalem, ad nessexber widak i teɛna temsalt ad yaweḍ s ixxamen-nsen, ad tkecmeḍ s liɛzza d lḥerma s ixxamen-nsen. Keččini a ccix, d acu i d awal-ik i widak i k-iḥemmlen, i widak i k-iṭṭafaren, i widak i yettraǧun Ayt Bumehdi melmi ad d-isuffeɣ? D acu i d awal-ik? Bon, awal-iw, akken i s-yenna winna, win k-iḥemmlen ad tḥemmleḍ, ad ttsellimeɣ akk fell-asen. Nekkini tagi, bon, ur d-yeḥmil ara wabaḍ, ur ttaɣ ara di le dictionnaire-nni-inu. Qqareɣ-as, balak ur d-yefhim ara, balak, donc, ur claɣ ara, akken s-yenna winna. Ama d win i d-iḥemmlen, ama d win ur neḥmil ara, ad asen-ttehduɣ aḍebsi-agi, ad asen-ttehduɣ irkelli, i Leqbayel anda ma llan, Leqbayel akk d atmaten-iw. D ayagi, Riyaḍ. Tanemmirt-ik. Teqqareḍ deg yiwen wawal di tezlatin-ik, sliɣ-as dɣa iḍelli kan dɣa deg umaynut-agi, teqqareḍ-as nitni dehnen-t s wudi, quelque chose comme ça, ma cfiɣ-d bien. Taḥbult attan gar-asen. Taḥbult attan gar-asen. S wudi, tetten, nekkni ur d aɣ-d-ttaɣ ara. Ad ak-yeɛfu Rebbi. Donc, nekkni, d acu i nessaram, Ayt Bumehdi, ilaq ad t-tissinem. Ayt Bumehdi d afennan yuklalen leqder, yuklalen lḥerma, axaṭer ur yezmir ara, ur t-iḥemmel ara wabaḍ ma d agla ur t-issin ara. Donc, tawwurt attan telli i yal yiwen, i yal yiwet deg-kent, i wakken ad t-yissin. Aɣet-d CD-agi amaynut, atan d wagi i la tettwalim akkaki gar-awen, atan d amaynut, il est disponible dans tous les disquaires. La distribution, je crois, tettwaxdem akken ilaq lḥal. Donc, fket-as tagnit, ad t-tissinem, ad t-id-découvrim, wa twalim, wa teslem s imeẓẓuɣen-nwen, wa twalim s wallen-nwen d acu i d Akli Ayt Bumehdi. Tanemmirt, sya ar tadwilt nniḍen, ǧǧiɣ-awen lehna d lxir, ttḥadaret iman-nwen, ar tikkelt nniḍen.